ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai. E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā e ai. Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai. Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAe, aloha nō kākou a pau e nā hoa makamaka, nā pua hanu ʻaʻala o ka lei wehi i kāhiko ʻia ai nā kai ʻewalu. Eia hoʻi kākou, ua kani ka hola ʻehiku a ua hoʻomaka ka papahana ma kekahi ʻano. Ua ʻeleu ʻoe i kēia pō e Hauʻoli, pehea ʻoe? Huki wau, maikaʻi kēia, mahalo ʻoe. A, ʻo ia mau nō i ka maikaʻi. ʻEā, a pehea ʻoe? Aloha mai kākou, wau nō kēia ʻo Tuti. A ua hoʻi iho nei ʻoe mai kekahi moku ʻē aʻe, e Tuti? ʻAe, mai Maui a me Kauaʻi. Mm, kēia wahine kalalau. ʻO ia nō. Kēia ʻohana, kona ʻohana, kāna mau keiki, ʻakahi nō hoʻi mai i Oʻahu. ʻAe. Yeah, mai Kauaʻi mai. Kēia mau lā, ke ʻike wau iā Tuti a kāna poʻe keiki paha ʻōlelo mau wau, I hea aku nei ʻoe? ʻO ka ʻike wau, aia lākou ma kahi ʻē. A i, Iaʻu i ʻike hope ai iā ʻoe, ua mākaukau ʻoe hele aku i Molokaʻi. Ua pae anei ka waʻa ma laila? ʻAʻole, ʻaʻole i pae. ʻAʻole naʻe kēia i haʻalele i Molokaʻi. ʻAe, ʻaʻole Noho nō e ma hele. Oʻahu nei. A, kēlā pule aku nei no ka mea, ua. Yeah, ua hōʻea mai. Ua hoʻokakala mai iā mākou nei, ua, ua hōʻike ʻia i ka Pōʻalua, ʻaʻohe papahana o ka, ka pule aku nei, a ʻaʻole i hoʻolaha ʻia ma ka Lāpule aku, a ma mua iho. A eia kekahi ua poina iaʻu e haʻi aku iā Tuti, pili ana i ka, ka hoʻopau ʻana o ka papahana i ka pule aku nei. No ka mea, ua manaʻo wau, aia ana ʻo ia i Molokaʻi. Eia kā, ua noho paʻa ʻo ia i Oʻahu nei, ua hele mai ʻo ia i ka hola kūpono, Kakali ʻo ia. ʻOe. I lalo. I lalo hoʻi ʻo ʻAʻole ia. ʻoe ʻike, ua hele mai ʻoe Iokepa. Iokepa, ʻae. ʻAe. Pule aku, akā. Naʻu hoʻi kēlā mau hewa. Kala mai. Ua poina wale. Kala mai e Ioke. Hala ʻē ka Puʻulena. Na māua nō. Hala ʻē ka Puʻulena aia i Hilo. ʻAe, kumukahi. ʻAe, ua hoʻopaneʻe ʻia ka papahana no ka mea ua hoʻolaha ʻia kēlā ʻaha kī hoʻālu. A i laila hoʻi au i kēlā hola, a ua hele au e ʻike, he aha lā kēia e ālai nei i ke ala o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Manaʻolana wau e ʻōlelo ana lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ua ʻōlelo nō lākou ma kekahi ʻano. Ma kahi o ka hola ʻehiku, ua hoʻokani ʻo. Manu Boyd mā. ʻAe. A hoʻokena. No laila, inā e, e kū ana lākou i hope na kākou, kūpono paha, ʻeā. ʻOi aku ka nani o ka leo. ʻEā. A i ʻaneʻi hoʻi ʻoe kēlā pule aku nei, Oh, e ʻae. hauʻoli. Mau nō ka hana ma ʻaneʻi. Koe ka pō nei. I Ua hea? hana wau i nei, ua, ua hana wau i ka lā, ke awakea mai ka hola ʻumi a hiki i ka hola ʻelua. ʻO ia ia. Hoʻopaneʻe ʻia ka manawa. A ua pani hakahaka kekahi wahine Kekahi nāu i noʻu, ka pō. yeah. ʻEā. Ua nānā kēlā mahele ma ka lā i ke awakea, Oh, a ua ua kua- paʻahana ʻo ia so ua kuapo ʻia. ʻAe. ʻO ia ia, okay. Ua, a, ua maʻa wau i ka Pōʻaono Lāpule, hoʻolohe wau i kāu papahana i ka ʻauinalā, lele ua hoʻā wau ka lekiō, a he malihini hoʻi kēia leo. ʻAuē. Ua hoʻokiʻekiʻe ka leo. Ka wahine kēlā. A ua ʻano hoʻomokākī ʻia hoʻi ka puana ʻana. Kokoke wau kelepona iā ia a. ʻAkahi nō wau a launa pū me ia, me kēia wahine, kēia pō, ua hana ʻo ia ma mua iho oʻu, ʻeā. A he wahine ʻAiliki ʻo ia, ʻae. ʻO ia? ʻAe, a ua wehewehe mai, ua haʻi mai ʻo ia iaʻu, e komo ana ʻo ia i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo ke Akua, e holo mua ana ka ʻōlelo ma KCCA. Hoʻolohe mau, akā nō naʻe, hoʻolohe mau ʻo ia ia i ka leo Hawaiʻi, kēlā me kēia Lāpule. E hoʻāʻo e maopopo kēia wahi, ʻaʻole makemake au e hoʻopuka i kona inoa, aia ʻo ia e hoʻolohe nei, e mōkākī kou ʻōlelo ʻana. E wehewehe mai. Eia naʻe, aloha mākou iā ʻoe, a mamake mākou e paipai iā ʻoe e holo mua. Mahalo. No ka mea, ua ʻeha ka pepeiao i ka pō nei. Ia kokoke wau kelepona mai a ʻōlelo paipai iā ia, Eo, hiki, hiki iā mākou ke kōkua iā ʻoe. A ua ʻōlelo ʻo Pila, kali ʻoe, alia, kali ʻoe, a kamaʻilio ʻoe iā Hauʻoli, nāna hoʻi e, e hoʻolauna paha iā ʻolua. Mahalo i kēia kali ʻana. ʻAe, a ua kali nō a loaʻa ka pane. O, ma, mahalo, a ua ola hou ʻo Ka Leo Hawaiʻi. Eia Aia lā. ka manaʻolana. Komo ana ʻoe i kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Pū nō me ka... Kāna ʻōlelo papa ʻōlelo Hawaiʻi. Auē, make. Oh, pili ana i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi e hoʻomaka hou ana ke kula i ka lā ʻapōpō. E nei ʻoukou e ka poʻe haumāna, inā ua mākaukau ʻoukou, he maikaʻi e holo mua ana i ka lā ʻapōpō. Inā ʻaʻole ʻoukou mākaukau, auē, make. Pēlā nō, make. Pēlā hoʻi. A ua manaʻo au i kēia pō, makemake wau e hoʻolaha i kekahi mea, he mele paha, he ʻōlelo noʻeau paha, a i ka lā ʻapōpō e nīele aku ana au i kaʻu poʻe haumāna a pau, kaʻu poʻe haumāna hou, he aha ka, he aha lā, ʻōlelo o ka pō nei, o he aha ka mele, ʻo wai ke mele o ka pō nei. Oh, maikaʻi. A ʻo ka poʻe ʻike, loaʻa kahi he helu kāma. Oh. Helu ʻai. ʻEā. Maikaʻi. E wehewehe mai ʻoe e pili ana i kēlā papahana hou e kūkulu ʻia nei ma KCC, e hoʻokumu ʻia nei ma ʻaneʻi, kēlā papahana e pili ana i nā pana kaulana o Oh, nā Hawaiʻi. wahi pana, Nāu nō e ʻeā. alakaʻi ana. ʻAe, ua noi ʻia au e haku i kekahi papahana like me kāu papahana i hana ai, a. ʻōlelo noʻeau. ʻōlelo noʻeau. No ʻeono pule, makemake lākou e hoʻolaha aku i nā, nā wahi pana o Oʻahu nei. A ʻelima i kēlā pule kēia pule, a he aha lā, ʻokoʻa ka, kahi pana i, i ka Pōʻakahi, Pōʻalua, a i ka Pōʻalima. A laila i ka Pōʻaono, hoʻokani ʻia, hoʻolaha ʻia nā mea a pau. A ia pule aʻe, hoʻomaka hou me kekahi mau mea hou. Ua kamaʻilio māua a ua hoʻoholo e hana nō. E makemake wau e hana ʻeono pule, ʻeono moku o Oʻahu nei. No laila, ʻokoʻa ka moku i kēlā kēia pule. A nui nā ahupuaʻa i loko o kēlā mau ʻAe, moku. a nui nā wahi pana, no laila, ua manaʻo au, hiki ke, you know, hana i nā moku pākahi. A eia kekahi, ua noi au i kaʻu papa ma Waiʻanae, na lākou e koho i nā inoa, nā wahi pana o ko lākou wahi i, i manaʻo ai lākou pono ka poʻe ʻē aʻe e hoʻokamaʻāina, ka poʻe o waho o kēlā moku. Kamaʻilio hoʻi mākou ʻo Mapuana Kihei de Silva, ua ʻae hoʻi lāua e, e Ma kēlā ʻaoʻao. ʻAe, no kēlā Koʻolaupoko, na kā lākou hālau hoʻi e koho. Oh, maikaʻi. Ua manaʻo au inā hiki i ka poʻe nona ia moku e koho i nā, nā wahi pana kaulana o ia wahi, maikaʻi hoʻi e hoʻolaha aku i ko lākou manaʻo. ʻAe, ʻae. Pū nō me. Kona, ʻo ia hoʻi ʻo Honolulu. Ke ʻimi nei au i kekahi no Koʻolauloa a Waialua. A loaʻa kekahi no nā ʻEwa, no ka mea, ʻo ʻEwa hoʻi. Um, ʻōlelo kekahi manawa ʻo Aunty Sarah, nā ʻEwa, no ka nui nā ahupuaʻa i loko o laila a he mau ʻāpana ko laila. A nui kāna mau moʻolelo. No laila, inā ʻaʻole wau ʻike kahi kula, kahi hālau paha, kahi hui no kēlā wahi i hiki ke koho, hiki iaʻu ke nānā i kāna mau pepa i hōʻike ai iaʻu. Hoihoi paha, a e hoʻomaka ana i Kepakemapa, ka hopena o ia mahina. Leo ʻia aku e ka leo hauʻoli o Hauʻoli Akaka. Maikaʻi. Mahalo i kou ʻae ʻana mai. Oh, mea iki. Hauʻoli kēia. Kūpono. Yeah. A ua noʻonoʻo iho nei au i kekahi ʻōlelo noʻeau, hiki ke hoʻolaha, a i ka lā ʻapōpō hiki ke nīnau okay. inā ua lohe. Pehea, he ʻōlelo noʻeau kēia, mai ka wā kahiko mai, ʻōlelo mau ʻia, a eia ia, i ka ʻōlelo nō ke ola, i ka ʻōlelo nō ka make. ʻEā? No laila, ʻoukou i ka lā ʻapōpō, ke nīele aku wau iā ʻoukou, he aha ka ʻōlelo noʻeau o ka pō nei, ʻo ia kāu e ʻōlelo ai, i ka ʻōlelo nō ke ola, i ka ʻōlelo nō ka make. ʻEā? No ka mea, ʻekolu okay. aʻu papa i ka lā ʻapōpō. ʻAe, ʻae. Makahiki ʻekolu, makahiki ʻekolu, makahiki ʻelua. A hiki iā ʻoe ke nīele aku i kāu poʻe haumāna e Keala. ʻAe. Ua, oh, ʻaʻole i hoʻolauna ʻia ka, ka poʻe hoa kipa o kēia pō. ʻEā, ua, A ua, ua hoʻolaha ʻia ma mua ka hola. Oh, ʻaʻole ia he mea ʻike ʻole. Hey, mai ʻoe, a kamaʻilio mai. Hiki nō. Oh, haʻo mākou iā ʻoe. Oh, haʻo pū wau iā ʻoukou. Kēia maka. ʻAʻole wau ʻike, ʻaʻole wau ʻike iā ʻoukou ka manawa lōʻihi i hala. ʻAe, pololei, pololei. No laila, pehea ʻoe i kēia mau lā? Maikaʻi loa. ʻAno pīhoihoi no ka mea hoʻomaka hou ana ke kula. Oh, ʻano pīhoihoi. Loaʻa, loaʻa ana nā haumāna hou. Hou loa. ʻAe, hou loa. He aha kāu papa e aʻo ai? Makahiki mua kau mua o kaʻu papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Nā pūnua. ʻAe, pololei, pololei, nā pūnua. A naʻu nō e mālama i ka pūnana. Akā, a, he hana maʻamau naʻu. Akā, a, hauʻoli loa wau, ʻo ia koʻu makemake e hoʻomaka me nā haumāna hou ma ke kulanui. A ʻo kuʻu ʻiʻini, aia nā haumāna Hawaiʻi he nui ma loko o kaʻu papa. E like me nā kau aku nei. Nui nā haumāna Hawaiʻi e lawe nei i kā lākou ʻōlelo, and he mea pono kēlā. ʻAʻole like me ka wā kahiko ʻeā Tuti. Aia nō wau ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me ka poʻe Pāʻele, ka poʻe haole, ka poʻe Kepanī, poʻe Pākē. ʻO wau hoʻokahi ka mea Hawaiʻi. ʻAe, ʻae, ma ka papa a nā koa wahine. A ua kaumaha loa, kaumaha loa ʻo wau ka mea hoʻokahi he Hawaiʻi. You know, no laila, hauʻoli wau, hauʻoli kuʻu mau maka. Ke ʻike i nā haumāna Hawaiʻi e lawe nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui lākou. Kēia manawa, nui ʻino ma nā papa like ʻole, ka papa holomua, ka papa hoʻomaka, Pololei, ʻeā. pololei. He au hou kēia. Pololei, a kēia ka He hanauna hōʻailona hou. kūpono. ʻAe. ʻAe, nui lākou e aʻo nei, a, oh, a i ka papa makahiki ʻekolu a ʻehā, ʻo ka hapanui hoʻi he Hawaiʻi. Yeah. Ka hapanui. ʻEkolu hapahā paha? ʻAe. Manaʻo, manaʻo wau ʻike, ʻike lākou i ka ʻiʻini no, o nā kūpuna. Yeah, he ʻiʻini ko nā kūpuna no kēia mau keiki e aʻo i kā lākou ʻōlelo makuahine. No laila, mau nō ko lākou ʻimi i ka pono no ka lāhui. Hauʻoli wau ke ʻike kēlā. ʻAe. Nānā wale ʻoukou iaʻu ʻaʻole ʻoukou mai. Nani nō, nani nō hoʻi kēia palule tī. ʻAe, na, na ka Hawaiian Fourth, na Craig Neff i hana. Ua ʻike wau ma mua. ʻAe, ʻae, ʻae. Wai kona inoa hoʻi? Ailona Aliʻi? Neff. Craig. ʻAe, Neff. Neff. ʻAe. Noho ʻo ia ma Molokaʻi? Noho ʻo ia ma ʻaneʻi ma Mānoa. Oh, ia. ʻAe, no laila inā mamake kekahi poʻe i nā palule tī ke ʻoluʻolu kelepona iā ia. Nāna i kikiʻi nā kupuna na ia, nā palule tī no. Pololei. Nāna nō. Pololei. Nu, nui kāna hana pono no ka lāhui. ʻO ia kona makemake. ʻAʻole ʻo ia paʻi palule tī no nā mea ʻē aʻe, no ka pono o ka lāhui. ʻAe. Kēlā mau mea. Maikaʻi. ʻAe. E nānā e kaha i nā kiʻi. ʻAe. ʻEleu maiau kāna hana. ʻAe, ua loaʻa iā ia kāna kekelē mai ke kula nui. Mamana. ʻAe. Mai ka kula hoʻo, he aha ʻia, hana lima noʻeau. ʻAe, ʻae. ʻAe, pololei. So he maikaʻi. Yeah, he, um, ua hele mai ʻo ia i nā fea o Kuaʻana e ʻōlelo i nā, i nā haumāna ma ke kula kiʻekiʻe e pili ana i kāna hana and ua hoihoi no ka mea, um, ua ʻōlelo ʻo ia i nā haumāna, you know, like ʻo ia me kēlā keiki kāne noho i hope o ka papa, hele ʻo ia i ke kula no ka ʻai ʻana, ʻaina awakea wale, you know, kēlā ʻano mea and ua hoihoi ʻo ia i ka hana noʻeau. A ua ʻōlelo nā kumu a pau iā ia, e hūpō kēlā ʻano hana, ʻaʻohe kālā ma kēlā ʻano hana. No laila, ua manaʻo ʻoe, ʻaʻole ʻo ia hele ana i ke kula nui, akā, ua ʻike ʻo ia, inā ʻaʻole ʻo ia hele, ʻaʻohe poʻe hilinaʻi iā ia, you know, i kona tālena. No laila, ua hele ʻo ia i ke kula nui, a ua paʻakikī nona, akā, ua loaʻa iā ia kāna kekelē. A ʻo ia nō ka mea nui. ʻAe. Pū nō me ʻoukou e ka poʻe haumāna e hoʻolohe nei. Pololei, pololei, mai hāʻawi pio. Hiki paha iā ʻoe ke wehewehe pili ana i kāu papahana ʻo Kuaʻana? Oh, ʻae, nui ka hana hou ma Kuaʻana. Um, he aha lā? ʻO ka mea mua, he aha lā ʻo ka mea mua, ʻo ka mea hou mua loa, ʻo ia hoʻi ʻo Operation Kaina. Uh, ʻae, and inā aia ʻo Leilani ma ʻaneʻi, hiki paha iā ia ke hele mai. Um, na Leilani i alakaʻi i kēia mau haumāna i kēia kauwela. A ʻo kēia mau haumāna, he mau haumāna hou ma ke kula nui, mau haumāna Hawaiʻi, a hou loa lākou i ke kula, ʻaʻole lākou hele, hele mua. A no laila... ʻAʻole wau i lohe i kēlā mahele, pili ana Operation Kaina. ʻAe, o, o, no ka mea, ʻo Operation Kuaʻana ka poʻe hiapo, ʻae, ʻo kēia, Kaina, kaikaina, ʻae, ʻeā? kaikaina, Kēia nā pololei, pēpē. pololei, a na mākou ke kuleana e mālama pono iā lākou. Um, no laila, ua koho wau iā Leilani, um, Silva. ʻae, yeah, Leilani Basham. Um, kēia kaʻu mea hana no Operation Kuaʻana, a ua kōkua nui ʻo ia iaʻu. A nāna nō e mālama i ka papahana, ʻo ia me Tracy Farias, ke Kaikamahine a um, Karen Karen Keawehawaii pololei Kaʻōnohilani. No laila, na lāua kēia kuleana e mālama iā Operation Kaina. Akā, aia ma kēia kauwela, no laila, i kēlā manawa, ʻo ia hoʻi ʻo Operation Kauwela. Akā, i ke, mai kēia wā aku, um, kapa ʻia kēia papahana ʻo Operation Kaina. A hiki paha iā ʻoe ke hoʻowehewehe iā lākou e pili ana i kēia hana. ʻAe, hiki paha. ʻAe, hiki nō, hiki nō. Mai hilahila. Aloha kākou. Um, I kēia kauwela, ua hōʻike māua ʻo Tracy Kaʻōnohilani um, i ke Kulanui o Hawaiʻi i kēia mau kau, um, haumāna hou. Uh, hōʻike iā lākou i nā wahi like ʻole a i ka hana like ʻole. ʻAe. Ua hele lākou i kahi o nā mīkini hoʻonohonoho ʻikena, hoʻomaʻamaʻa pehea e hana ai i kēlā mau mea. Um, he aha hou aʻe? Nā hale waihona puke paha? ʻAe, nā hale waihona puke, nā lolo uila i laila. Oh, ʻae maikaʻi. ʻAe. Um, a ua hele mai ka poʻe haʻi ʻōlelo iā lākou, a manaʻo au ʻo ia ko lākou punahele, ka hana punahele. Ua noho lākou e hoʻolohe iā Arapata McKay, um, no hana ʻo ia ma Kamehameha Native Hawaiian Drug Free Program, a maikaʻi kona manaʻo e pili ana i, i nā ʻōiwi me kā lākou kuleana ma ko lākou ʻāina ponoʻī. He Maori ʻo ia. He Maori ʻo ia, akā ʻo he Hawaiʻi pū. Hiki ke lohe i, i kona ʻōlelo ʻana, um, nui kona aloha i ka poʻe ʻōiwi. A, you know, ua ʻōlelo ʻo ia, hoʻomanaʻo wau i kekahi mea liʻiliʻi, ua ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole naʻu kēia ʻāina, akā ua hele mua koʻu koʻu lāhui i kēia ʻāina, no laila hiki iaʻu ke hele pū ma kēia ʻāina, akā ʻaʻole naʻu ke koho. ʻAʻole naʻu ke koho e hoʻoholo i, i nā mea a pau ma kēia ʻāina, ʻo wau ka hoa kipa. No laila, hiki iaʻu ke noho ma ʻaneʻi, no ka mea ua noho koʻu mau kūpuna, akā, na ka lāhui Hawaiʻi ke koho a me ka hoʻoholo ʻana e pili ana i kēlā me kēia mea o ke aupuni. A nui kuʻu aloha iā ia no kēlā ʻano manaʻo, a nui ke aloha o kēia mau haumāna hou, no ka mea ʻaʻole lākou i lohe mua i kēia ʻano ʻōlelo. You know, and ma, ma ke kula kiʻekiʻe, ʻaʻole kākou i aʻo pēlā. Ua aʻo mākou, oh, you know, Ua hele mai ʻo Kapena Kuke a nāna nō i hoʻoulu i ka ʻiʻini i loko o mākou e holomua a pēlā aku. A i koʻu manaʻo, he mea, he mea kaumaha kēlā, ʻaʻole ʻike kā kākou keiki Hawaiʻi i ka waiwai o ko lākou kūpuna. No laila, ua hoʻāʻo mākou ma Operation Kuaʻana e hōʻike i nā haumāna hou, he kuleana ko lākou, e holomua no ka pono o ka lāhui, no ka pono o nā kūpuna i hala a me nā kūpuna e ola nei. Um, ʻaʻole na lākou iho kēia ʻimi naʻauao. And ʻo ia kuʻu makemake e hoʻowehewehe i, i ka mea e hoʻolohe nei i kēia manawa. Um, kōkua ʻo Operation Kuaʻana i nā i ka poʻe Hawaiʻi. Um, puka paha mai ʻoe mai ke kula kiʻekiʻe, noho wale ʻoe ma ka hale, a uh, you know, ʻaʻohe āu hana, and mamake ʻoe e hele i ke kula, e kelepona mai i koʻu keʻena a hiki iā mākou ma Operation Kuaʻana ke kōkua. Hoʻāʻo mākou e kōkua me ke kālā, me ka poʻe kumu e aʻo iā ʻoukou ma, ma waho o ka papa. Um, Hoʻāʻo mākou e aʻo ia, e aʻo i nā haumāna hou a pehea, pehea e ola ai ma ke kulanui. ʻEā, no ka mea, ʻike kākou ma kēia lumi, paʻakikī kēlā nohona ma ke kulanui, ʻaʻole ia he Hawaiʻi. A ʻike wau, you know, ke hele ʻoe i loko o ka papa ʻauē, ʻehā haneli poʻe a ʻoi paha, e noho ma kāu papa, he mea maka, hoʻomakaʻu kēlā, a mamake e ʻoki i kēlā hana, a haʻalele hoʻi i ka hale. ʻO ia nō koʻu ʻano, ka lā mua hele wau i ka papa Philosophy 100, noho wau me kēia poʻe, auē, 300 a ʻoi paha poʻe, a mamake wau, uē, lohi wau, and, ʻae, loʻohia, and ua lohi wau i ka papa, no laila, ʻaʻole wau ʻike he aha lā ka hana, and Aia kekahi kumu akā liʻiliʻi ʻo ia no ka mea kū ʻo ia ma mua loa o ka papa. You know, like me kou hele ʻana i ka hale kiʻiʻoniʻoni, ka hele ʻana i ka papa ma ke kulanui. No laila, ua mamake nui mākou ma Kuaʻana e kākoʻo i nā haumāna e hōʻoluʻolu iā lākou um, a hiki iā lākou ke ʻike inā loaʻa iā lākou ka pilikia, kekahi um, manaʻo, hiki iā lākou ke holo mai, holo mai Operation Kuaʻana a uē paha mai iā mākou, a haʻi mai iā mākou he aha lā ka pilikia, a hiki paha iā mākou ke kōkua, akā hoʻolohe pono ana nō mākou i kēlā. ʻO ia ka hana paipai, ka lohe pono ʻana. Pololei. Uh, no laila, ʻo ia ka hana o Operation Kaina, hui pū ana kēia mau kaina i nā kuaʻana. ʻo ia hoʻi nā haumāna i noho ma ke kula no ʻekolu makahiki. No laila, pili loa lākou. Um, na, na ke kuaʻana ke kuleana um, o ka mālama ʻana i kēia mau kaina. Pono lākou e kelepona i nā kaina ʻelua hola pākahi pule, kūkākūkā, nīnau iā lākou inā he pilikia kā lākou, inā maikaʻi a pēlā aku. He hoa kēia i kēia kaina. ʻAe, a eia kekahi, ua hāʻawi mākou i nā, he aha kēlā, i nā, i ka uku kula i 40 mau haumāna Hawaiʻi, a hauʻoli loa mākou. ʻO ia ka helu nui loa a hiki i kēia manawa, ʻeā? ʻAe, akā, kekahi o lākou ua loaʻa hapa wale nō. I 30 wale nō, you know, ke, o kēia ʻano. ʻAe. So, ʻano paʻakikī. Kī no ka mea ua he aha noi 100 a ʻoi paha mau haumāna. E paʻakikī ke hōʻole i nā haumāna Hawaiʻi. No laila, hele ana mākou ʻo Kuaʻana i ka ʻahaʻōlelo, ʻahaʻōlelo, a e noi i ka uku kālā no ka poʻe Hawaiʻi e hele i ke kula nui a me nā kula a pau ma lalo o ka university system. And ʻo ia nō ko mākou ʻiʻini. No ka mea, hiki iaʻu ke ʻike, you know, ʻaʻole ka pilikia ko lākou akamai, ʻo ka pilikia ka loaʻa ʻole i ke kālā. A he mea, he mea nui kēlā. No laila, ʻo ia paha ka hana o Operation Kuaʻana, loaʻa ana ka bash. Oh. ʻAe. ʻAe, he wehewehe aku he aha lā ka bash. ʻAe, ʻae. ʻO ka bash he pāʻina. He pāʻina, a me ka inu ʻole, ʻaʻohe lama, ʻaʻohe pia, no ka mea, hiki iaʻu ke ʻike. Hiki i ka poʻe Hawaiʻi ke hana leʻaleʻa me ka pia ʻole, me, me ka lama ʻole. And um, he, he mea leʻaleʻa kēlā pū, akā ʻaʻole ia he wahi kūpono, ʻo ia hoʻi ke kulanui e hana pēlā. No laila, um, nui ana ka pila, nui ana ka leʻaleʻa, nui ana ka meaʻai, a hoʻāʻo ana mākou e hana i kekahi mea hou i kēia makahiki e mālama ʻia ana ma Campus Center ma hope o ka bookstore a a he aha hou aʻe e um, hiki i ka poʻe a pau ma ke kulanui ke hele mai. Oh, ʻAe, yeah. so he mea hou kēia hoʻāʻo ʻana. Um, no ka mea, mamake wau i ka poʻe a pau ma ke kulanui e ʻike i ka hana pono o Kuaʻana. A kēia manawa, loaʻa ka pilikia, manaʻo ka poʻe, oh, he, he, ah, he aha? He ʻino ka poʻe Hawaiʻi ma kēlā kula no ko mākou makemake ʻole i ka poʻe ʻē aʻe, akā he mea hūpō kēlā. Inā ʻaʻole lākou makemake iā mākou me ko mākou ʻāina, pololei hiki iā lākou ke haʻalele. Akā inā he aloha kā lākou, mamake mākou e aloha pū iā lākou no ka mea kākoʻo ʻana. No laila, um, ʻo ia nō ke kumu e wehe ana i kēia pāʻina i, i ka poʻe a pau ma ke kula. No laila, ʻano ʻokoʻa ka pahuhopu, no ka mea kēia mau makahiki iho nei, ka manaʻo nui o kēia bash ʻo ia ka, ka hoʻolauna ʻana o ka poʻe haumāna Hawaiʻi a me kā lākou poʻe Mau nō, kumu, mau ʻeā. nō ana kēlā. Oh, okay. ʻAe. ʻAʻole loli kēlā ʻano Pololei. hoʻonui wale ʻia. Pololei. ʻEā. Ua ʻaʻole e hoʻolaha ʻia ana kēia pāʻina i ka poʻe a pau, akā inā lākou hele mai a ʻike, ʻaʻole mākou e hōʻole ana iā lākou. ʻEā. E E noho pū. mālama ʻia ana i Kikowaena hoʻi. Pololei, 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 ʻae. Okay, okay. He manaʻo kou e pili ana iā Operation Kuaʻana, Leilani? Hauʻoli loa wau e hana i laila i kēia kauwela. Uh, ua maikaʻi loa ka hana ʻana. Uh, mamake nui mākou e kākoʻo a kōkua i ka poʻe Hawaiʻi. No laila, hiki iā kākou a pau ke, ke holomua. Uh, ʻo ia wale paha. Yeah. Now, ua hoʻomaka iho nei ʻoe i ka hana no Kuaʻana? Kēia ʻAe, maka... kēia kauwela. Oh, yeah. Hoʻomaka wau, ʻae. And aia ʻoe ma ke kulanui i ka makahiki hea? Uh, i ka makahiki ʻehā, kēia manawa. Ah, oh yeah. ʻAe. Yeah. Oh, ʻae. Komo ana ʻoe i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Makahiki ʻekolu. Ah, oh yeah. ʻAe, kēia kaʻu haumāna i kēlā kauwela aku nei ma ka papa makahiki mua. I kona, i kona wā pēpē ʻaʻole hiki ke ʻōlelo. A ua komo mai ʻo ia i kaʻu papa ma hope mai, a ua holomua maikaʻi loa ʻo ia. ʻAe. Mahalo iā ʻolua. A mahalo iā ʻoe. Pololei, mahalo i ka ʻiʻini o nā haumāna. ʻO ia ka mea e holomua ai ʻoe. Pololei. ʻAe, mau nō kēlā ʻiʻini. Hoʻomau Kani ʻoe. ko kākou hola. ʻAe, kala mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Ke hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Mahalo iā Grace Pacific Construction Company no ke kākoʻo kālā ʻana mai i kēia papahana o ka Leo Hawaiʻi. Eia nō mākou i kēia ahiahi i ke keʻena me kēia wahine uʻi loa, ʻo ʻEkela Kaniʻaupiʻo, a he, he wahine hoʻopaipai, he wahine ikaika loa, a maikaʻi nō hoʻi kona mau manaʻo, kāna hana i kēia manawa. Ua lawe mai ʻoe i kekahi mau hoa Kipa ʻē aʻe, ʻeā? ʻAe, ua nalowale. Ua pakele paha. ʻAe, ʻo ʻeā, ʻeā nō, maikaʻi. Pakele mau Hele mai Kalama, hele mai Malia. Ua hele, ua hele mākou i, um, i Kalanihonua aia kēia wahi kokoke i Kalapana ma ka moku nui o Keawe. A ua maikaʻi loa. Ua lawe ʻia kēia mau haumāna no ka ʻōlelo makuahine. A ua noho lākou no hoʻokahi pule ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Mea kupaianaha kēia. No laila, mamake wau e hoʻolauna iā ʻoukou i kēia mau pua inā hiki iā lākou ke hele mai. Ua hiki paha iā lākou ke hele mai e hiki ke ʻōlelo. Ua pūʻiwa wau ke ʻike i kēia mau haumāna, you know, aia lākou ma ka makahiki ʻelua wale nō. A maikaʻi a ʻeleu lākou a hiki ke ʻike i loko o lākou ka ʻiʻini e holomua no ka lāhui. A ʻo ia nō koʻu makemake, you know, maikaʻi inā hiki iā lākou ke kākau a hiki iā lākou ke heluhelu i ka ʻōlelo, akā ʻaʻole maikaʻi, ʻaʻole e ola ana ka ʻōlelo Hawaiʻi inā ma ka pepa wale. No laila, aia ke ola ma ko lākou waha. No laila, inā lākou e hele mai ma ʻaneʻi kokoke i ka ipu E nā waha. Hele mai. Kalama, hele mai, hele mai. Pili kēlā manaʻo i ka ʻōlelo noʻeau no kēia pō, i ka ʻōlelo no ke ola, i ka ʻAe, ʻōlelo no ka pololei. make. Kēia, kēia um, kāne nei, ua hele ʻo ia i ke kula kiʻekiʻe o Kanalui. ʻAe, a, a ua ola, pololei. A ua noho Noho ʻo ia ma kaʻu papa i kēia kauwela, a mahalo wau iā ia no kona ʻike a me kona aloha i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a no ka mea ua ke kākoʻo nei ʻo ia i ka lāhui, a pono e ʻae hōʻemi i kona poʻo i kēia manawa no ka ua pehu. Akā, hele mai, haʻi, haʻi i ka poʻe e pili ana i kou huakaʻi i ka lani honua, kou mau manaʻo. Haʻi kou inoa ma mua. Oh, ʻae. Kēia ʻo Kalama Kabigon. ʻAe. ʻAe, he pipino wau. ʻAe. Akā, um, oh, ua hoihoi loa ka Koho ʻoe, ʻelua ipu leo. Oh, hiki ke hana kēia mea. A, i koʻu manaʻo, a ua hoihoi loa, no ka mea, a, eia ka manawa kūpono, a he aha kēlā i hoʻo kaiapuni ʻia i ka ʻōlelo makuahine. No ka mea, a i koʻu noho ʻana i ʻaneʻi, kēia mokupuni, ʻaʻohe aʻu hoa kamaʻilio. Oh, so laila, aia wau wale nō, a pono noʻu e holo mau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia wale, a ua leʻaleʻa nō ma laila. Pehea, he aha ka hana leʻaleʻa? A, oh, ua aʻo mai wau a pehea e ulana pāpale niu. ʻO ia? ʻAe, na ʻAnakala Lehua. Oh, ʻae, Kalama. ʻAe, ʻae, ʻae. Akamai ʻo ia i kēlā hana. ʻAe, mākaukau loa. ʻAe. Pehea nā kuleana? Ua hoihoi nō? A, ua paʻakikī, no ka mea. He aha nā kuleana? Oh, he aha, ua, ua pono, ua pono naʻu e hoʻomākaukau i ka ʻaina kakahiaka, a hoʻoponopono a hoʻomaʻemaʻe nō i ka lumi kuke. He aha hou aʻe, a aʻo mai i nā hula hou no ka mea ʻaʻole wau kamaʻāina ia ʻano hana nei. He aha hou aʻe. Pehea, ua pono nō ʻoukou e hele a kiʻi i ka ʻaina? Kiʻi i ka ʻaina ka mea ʻai, hele a lawaiʻa, mahiʻai. ʻAʻole, ʻaʻole. ʻAe, no ka mea, aia ka hale kūʻai grocery ma laila. Ua lako ʻia lākou. ʻAʻole i lako. Haʻi lākou e pili ana i kou aʻo ʻana pehea e ulana i ka lauhala no ka pāpale. ʻAʻole paʻa koʻu manaʻo. Paʻa iā Duke, akā ʻaʻole ʻo ia i hele mai ʻaneʻi. ʻAe. Tea, tea Duke. ʻAe. ʻAe. Na ʻoe ke hoʻolohe nei. Hauʻoli wau e ʻike i kēia keiki e holomua hoʻomau nei kona ʻōlelo. Ua launa pū wau me ia ma Kualoa. i kēia kau hāʻule lau ia i hala aku a ma kēlā hoʻomoana hoʻokaiapuni ʻōlelo Hawaiʻi. A kēlā manawa aia ʻoe me kēlā kumu mai Kapiʻolani. Kahi, wait, ʻae, pololei, kahi keʻokeʻo. A i kēlā manawa nō, ua ʻike wau, holomua ana kēia keiki, hoʻāʻo, ʻaʻole ʻo ia hilahila, hoʻāʻo a puka wale kona waha. ʻAe, oh, he nīnau kaʻu iā ʻoe, pehea kāu haumāna ʻo Aloha Aliʻi? Oh, well, manaʻolana wau, maikaʻi lākou, ʻaʻole wau i ʻike iā lākou no ʻekolu mau mahina, akā, kēia pule aku, a kēia pule aʻe e hoʻomaka hou ana ka papa, ka, ke kula. Maikaʻi nō lākou. Kaiapuni. ʻAe. ʻO wai hou aʻe? He hoa koʻu and makaʻu loa ʻo ia, akā, Kākoʻo ana wau iā ia. A kēia ʻo Malia Perera, ʻo ia hoʻi kuʻu mea pukiki. A kuʻu tita, kuʻu tita maikaʻi. And so ua noi wau iā ia e haʻi i kona manaʻo e pili ana i ka huakaʻi ma ka lani honua a ke paʻa nei wau iā ia ma ʻaneʻi no ka mea mamake nui ʻo ia e pakele. No laila, haʻi mai, haʻi mai. Maikaʻi loa. E, ʻo wau? Pehea nā kuleana ma ka lani honua i kēia kauwela? Oh. Kāu kuleana. Nui. Pehea, ua hoʻokō anei ʻoe? He aha? Ua hana ʻoe kāu kuleana, ua hoʻokō ʻoe i kāu kuleana? ʻAe. Ua haʻi mai he aha kēia kuleana nui? Holoi pā. ʻO ia. Ma muli o kona hele lohi mau i, i ka ʻaina awakea, i ka ʻaina kakahiaka, ua pono ʻo Malia e holoi pā. ʻAe. E pono le I nā manawa a pau. Akā, aia kekahi kuleana nui, ʻo ia ke kuleana koʻikoʻi no nā poʻe a pau i hele aku i Kalanihonua. ʻO wai ke, he aha kēia kuleana? Lilo i suene. ʻAʻole. ʻŌlelo mau ʻo Ekela iā ʻoukou kēia mea i nā lā a pau. ʻŌlelo Hawaiʻi wale nō. ʻAe, he kuleana nui. ʻAe, pololei, inā lā, ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi, haʻi wau iā lākou, hoʻomākaukau i ka ukana, lawe ana wau iā lākou i ke kahua mokulele hoʻi i Honolulu. ʻAe, akā, Ua, ua hoʻāʻo maikaʻi ʻo. A pehea Malia? Pehea kou manaʻo i kēia lā ma muli o kēlā ʻano aʻo ʻana a Ekela iā ʻoe e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō? Mamake loa wau e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Pololei Ka ʻano paʻakikī. ʻAe. Akā ʻoi aku ka maikaʻi kēia manawa, ʻae, ma muli o kēlā ʻano. ʻAe. ʻO ia, ʻo ia ka mea nui aʻu i aʻo mai ai kēia hele ʻana kākou i Kalanihonua i kēia makahiki. You know, he, he mānaleo wau and, you know, kekahi manawa poina iaʻu e koʻu kuleana. And oh, ʻōlelo haole wau me ka manaʻo ʻole, me ka noʻonoʻo ʻole. Akā ma hope o kēlā pule ma Kalanihonua, hoʻi mai wau i neʻi, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō wau i nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole. ʻAʻole naʻe wau mamake e, e, e ʻōlelo haole iā lākou, e namu haole iā lākou. I koʻu manaʻo, pupuka kēlā ʻōlelo. ʻŌlelo Hawaiʻi wau, and ʻo ia ka mea aʻu i aʻo mai ai kēia kauwela ma Kalanihonua. Hiki nō hoʻokuʻu wau iā ʻoe. A mamake wau e hoʻolauna iā ʻoukou iā Kauaʻi Iki no Kauaʻi mai ʻo ia. A kēia kāne, oh, kēia kuʻu mea kōkua, he makana mai ke Akua. Nui ka tālena i loko o kēia mau lima me kēia puʻuwai. Nui kona aloha, and nāna nō i hoʻowehiwehi i ka hale ma Kalanihonua. Nāna nō i aʻo i ka hula, nāna nō i aʻo pehea lā e hana i ka lei. A no laila, nui kuʻu aloha i kēia kāne. A he Hawaiian Studies major ʻo ia ma ke kulanui. A he, he kāne akamai loa. Hele mai, hele mai. Hoʻowehewehe ʻoe i kou manaʻo. A, aloha nō. Aloha! Ua, ua maikaʻi ka huakaʻi ma, ma Kalanihonua. ʻO kēia ka manawa mua āu i hele, hele ai ma kēlā, um, kēlā hoʻokūkū, kēlā hoʻolaha paha? Uh, akā maikaʻi, um, i, ma mua ʻaʻole wau e hele ana no ka mea ʻaʻole loaʻa ke kālā, akā, oh, ua kōkua koʻu, kuʻu hoa o kēlā mā, and ua hele wau and ua maikaʻi loa no ka mea, Nui ka hauʻoli no nā haumāna ʻē aʻe i hele mai ai, yeah. And ʻaʻole wau e pili me lākou no ka mea, ʻano pōkole ka manawa au i hui me lākou. Akā i kēia manawa, like lākou, like koʻu palala, like me koʻu tita, he ʻohana, ʻae. And i koʻu haʻalele ʻana, ua haʻo wau lākou and I kēia manawa, mamake wau e noho me lākou nā manawa a pau a ʻōlelo Hawaiʻi me lākou. And mamake wau e aʻo lākou um, kekahi mau hula ʻē aʻe pū. ʻAe, You know? No ka mea, loaʻa iā lākou ka ʻiʻini kēia manawa, ʻae. ʻAe, and ua leʻaleʻa mākou. And... O hoʻomaka ana ʻoe i kou hālau, hālau Kalanihonua. ʻAe, ʻae paha. ʻAʻole paha. But ʻaʻole wau he kumu hula i kēia manawa, he haumāna wale, but kekahi lā mamake wau e lilo i kumu hula paha i ka, you know, hula Hawaiʻi a me ka hula no ka ʻāina ʻē aʻe pū. ʻAe, ʻae. ʻO wai kau? A me ka hula Tahiti. ʻAe, yeah, yeah, ka hula Tahiti, Polanika. Hula talena. ʻAe. ʻO wai kau kumu hula? A i kēia manawa, um, ʻo Vicky, uh, oh, Takamine, yeah, Vicky Ho Takamine. Aʻo, aʻo mau ʻo ia ma ke kula nui? ʻAe. ʻO Vicky. Yeah, ke kūkua nei wau, um, ke kūkua nei, nei wau i um, kāna papa i kēia manawa, yeah, mm. no ka papa um, Music 312, uh, me ka papa 412 pū, yeah. Oh. And just he kōkua wau, ʻo au ka uh, hoʻopaʻa. Oh. And inā hula lākou ka hula ʻauana, hoʻokanapili hoʻokanapili wau, yeah. Oh, maikaʻi. He kōkua nui uh, yeah. He maikaʻi, mm -hmm. maikaʻi loa ʻo ia and akamai ʻo ia i ka hana ʻana ka hula, mm -hmm. you know, and aloha wau iā ia. Oh. Hiki ke ʻike. E hoʻokani ana ʻoukou kēlā mele a ʻoukou i haku ai? ʻAʻole, well, ʻaʻole wau ʻike. Loaʻa ka ʻukulele. Loaʻa, akā ʻaʻole wau ʻike ka ʻana hana. Pono, pono paha mākou e hele hoʻomaʻamaʻa liʻiliʻi. Kamaʻilio wale kākou. Hoʻomau kākou i ka hoʻolauna ʻana i kēia. ʻAe. Ua mamake wau e mahalo iā Koʻoiki no kāna hana nui. Mahalo iā ʻoe. ʻAe. A hiki ke wani ma hope o ka Ua, ua paʻakikī koʻu manaʻo no ka mea, no ka pule hoʻokahi, ka pule holoʻokoʻa, pono nā haumāna a pau e ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. A maʻa lākou e ʻōlelo hapa Hawaiʻi, hapa ʻōlelo haole, you know, kapa kahi a pēlā aku, akā, ʻae, paʻiʻai, ʻōlelo paʻiʻai, akā, ma laila, ʻAʻohe oʻu, he aha? Yeah, ʻaʻohe oʻu hopohopo inā lākou ʻōlelo me ke analula pololei a pēlā aku. ʻO ka mea nui, ko lākou makemake e ʻōlelo, ʻo ia nō, a ʻaʻole wau ʻae iā lākou e komo i loko o ka lumi a, you know, ʻōlelo hūnā i loko o ka lumi ma ka ʻōlelo haole. Huhū nui wau iā lākou a ʻike lākou i koʻu huhū, koʻu inaina. Akā, um, ua pili loa mākou i laila. And hoʻomanaʻo hoʻomaopopo wau, mau wau i kaʻu mau haumāna mai poina, he ʻohana ʻoukou ma, ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole ma muli o ka ʻōlelo haole. Ua pili ʻoukou no ka mea ua aia ʻoukou ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a ua lilo ʻoukou i hoa, i ʻohana, i pili paʻa. A mau nō kēia pili. ʻIke wau, no ka mea, ke ʻike wau i kaʻu mau haumāna ma hope o koʻu ʻike ʻole iā lākou no kekahi mau pule, hō! Hū ke aloha i loko o kuʻu puʻuwai, hauʻoli loa wau ke ʻike iā lāua. You know, kēia kuʻu mau hoa, hoa pili. Mamake wau e hoʻolauna iā ʻoukou i ka pua makamae i kuʻu mau maka. ʻAe. Kēia kuʻu mea kōkua i nā manawa a pau, he noi koʻu, hiki iaʻu ke huli a kauoha paha a nona ke koho inā hoʻokō a i ʻole hōʻole. But, um, koʻu nui kino. Akā, um, Ua hele ʻo ia i Kalanihonua no ʻehā mau makahiki, so ua maʻa ʻo ia i ka hana ma laila. No laila, mamake wau e hoʻolauna iā ʻoukou iā Pōmaikaʻi Crozier, kuʻu, kuʻu hoa. A hiki, hiki paha iā ʻoe ke hoʻowehewehe i kou manaʻo e pili ana iā Kalanihonua. He, he vet ʻo ia ma laila. ʻAʻole paha. Ka mamake wau aloha aku mua i koʻu ʻohana me nā kāne ma ka papa loʻi o Kānewai. Um, ma Kalanihonua ua hoihoi kēia makahiki. ʻO nā hōʻike a me nā hale a pau ua like ma nā makahiki a pau akā ma ko mākou hale ua hoihoi kēia makahiki. Ua heluhelu mākou i kekahi moʻolelo pīhoihoi loa ʻo ia hoʻi ʻo Lāʻieikawai a ua kūkākūkā mākou a pau a ua hoʻowehewehe ʻia e Tuti a me kēlā. A ua aʻo mākou nā haumāna ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ʻekolu, ʻehā paha o ʻelua i kekahi mau ʻōlelo hou he nui like me hihiʻo ma nā moʻolelo. ʻO ia ka mea hoʻopīhoihoi mai iaʻu ma laila. No ka mea, aia nā hoa ma laila i nā makahiki a pau, akā, ʻo ka hana ma laila, ʻo ia ka mea nui. ʻOi wale nō. Mahalo, mahalo. Pololei, he, he mea hou kēlā, ʻaʻole wau i hana i kēia ma mua. Ua, ma mua, hele ma, kau mākou ma luna o ke kaʻa ʻōhua, mākaʻikaʻi i ka moku a hoʻi mai a hele, hiki iā lākou ke hele ʻauʻau a pēlā aku. Akā, i kēia makahiki, ua manaʻo wau, ʻo, ʻo lākou kuʻu mau haumāna, a he kuleana koʻu. You know, e aʻo iā lākou i kekahi mea. No laila, i nā lā, ua, ua hoʻāʻo mākou i nā lā a pau, akā, um, kekahi manawa ʻano paʻakikī no ka mea nui ka hana pōkole ka lā. No laila, um, ua heluhelu, um, i ka, ua heluhelu ʻia ka puke ʻo Lāʻieikawai. A hoihoi loa, um, ʻekolu mau mokuna. A he, ua nani, ua nani no ka mea, ua paʻa mākou i loko o ka hale ma muli o ka ua nui, a ua hiki mai ka ʻino i ko mākou noho ʻana ma ka lani honua, no laila, ʻaʻole hiki ke neʻe, ʻeā, he ʻano a hoʻopau manawa kēlā e hele i waho. No laila, ua noho wale mākou ma ka hale heluhelu i ka puke, a ua hiki i kaʻu mau haumāna ke ʻike i ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia nō, ʻo ia nō kuʻu makemake. You know, haʻi wau i kaʻu mau haumāna, you know, ʻo ka mea nui ko ʻoukou makemake, ko ʻoukou ʻiʻini, you know, he kumu wau akā kū wale ma mua o ʻoukou me, me ka ʻike, hiki iaʻu ke haʻi wale iā ʻoukou i koʻu makemake, akā inā ʻaʻole ʻoukou makemake e ʻapo a paʻa i kēia ʻike, na ʻoukou kēlā kuleana, a ʻaʻole naʻu. No laila, um, ua hiki iaʻu ke ʻike, akamai kēia mau haumāna, ʻeleu lākou, a ʻaʻohe o lākou hōʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, you know, so hauʻoli loa wau. Kahi mea hoihoi no ka lani honua, mea maʻamau aʻo wau i ke kauwela, hiki ʻole ke hele, he hoa kipa wale kēia. Inā e ʻike wau i ka ʻokoʻa ma hope o ka hoʻi ʻana mai o ka poʻe haumāna i loko o ka papa, aʻo lākou i ka ka hoʻopuka ʻana i kahi māmala ʻōlelo, kahi paukū paha, haku ʻē ʻana i kahi haʻi ʻōlelo, inā e ʻaʻole lākou ʻike i ka ua mea ʻo ka walaʻau wale. Walaʻau no ka hoʻonanea wale, a ma laila lākou e ʻike mua ai kēlā hana. Hoʻi mai lākou a ʻokoʻa hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi no lākou. ʻAe, ola, ola ka ʻōlelo, pololei. ʻO ia ka waiwai o ia papahana. I hiki ke hoʻopau nā makahiki ʻehā me ka ʻike ʻole ʻana i kēlā mea ʻo ka walaʻau, ka walaʻau wale. ʻAe. Kekahi manawa, you know, kokoke wau uē ke lohe iā lākou, no ka mea, hiki iā lākou ke pāʻina me kekahi kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. You know, and manaʻo au, oh, ue nānā i kēia mau keiki, you know, ʻaʻole mamake wau e hoʻokū i ko lākou pāʻina ma muli o ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, no, moe wau i luna ma ka, ma ka hale a, a aia nō lākou a pau i lalo, i waho o ka hale, pāʻina wale ma kahi o ke aumoe, and oh, just manaʻo, pono lākou e hiamoe, pono lākou e hiamoe, ho, ho, hoʻoluhi ana, you know, i ka poʻe ʻē aʻe ma nā hale ʻē aʻe. Akā, ke lohe wau iā lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, oh, hū ke aloha, a, a manaʻo au, ke ʻike nā kūpuna, you know, nā kūpuna i kēia mau haumāna e hoʻāʻo wale. You know, i, i ka hoʻomaka ʻana o ka pule, he hoʻāʻo kēia. Akā, ma ka hopena o ka pule, he noʻonoʻo ʻole, yeah. Yeah. Kupu wale ko lākou ʻiʻini e ʻōlelo. Manaʻo wau, aia kēlā hiki i ka poʻe haumāna a pau, eia naʻe, no kākou kumu ke kuleana e hoʻokumu i kekahi mau wahi e hiki ai iā lākou ke ke ʻike i kēia mea. Mahalo iā Tuti. ʻAe, eia ke kumu no nā hui kamaʻilio, eia naʻe pōkole hoʻi, he mau hola wale nō. So, Akā he kūpono. Oh, kūpono hoʻi, he waiwai nō. ʻEkolu makahiki kēia manawa kēlā papahana. Ma kou hale, ʻo kēia ka lua o ka makahiki paha? Yeah. A, no, he waiwai hoʻi, and akamai kēlā poʻe haumāna e ʻike ana i ka waiwai o ia hana, a hele aku i Puna no ka lani honua, hele aku i ka hui kamaʻilio. O hele wale me ka hoa a hoʻāʻo e walaʻau wale. E pēlā hoʻi e holomua. Pololei, pololei. No laila, ke ola nei ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o lākou. ʻAe, ʻaʻole he ʻōlelo like me ka ʻōlelo Paniolo, ka ʻōlelo Palani, a he ʻōlelo wale, ma ka puke wale nō kēia ʻōlelo. Ke hele ʻoe i Kaleponi, a lohe i ka ʻōlelo Paniolo, a ua aʻo ʻoe ma ke kula kiʻekiʻe, auē hoka, ʻaʻole hiki ke walaʻau. Pēlā hoʻi au. Akā, ma ke kula nui, ua lohe wau mai nā kumu ʻē aʻe, a ma mua, ma ka hale o mua, ua hele mai kekahi kumu Paniolo a ʻōlelo mai ʻo ia iaʻu, Kupaianaha kēia, lohe mau ʻia ana ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia hale. Me he mea lā, ʻo ia ko lākou ʻōlelo. So ua haʻi wau iā ia, ʻae, ʻo ia nō ko lākou ʻōlelo. Ua ʻapo ʻia. ʻAe, ʻae. Pono e wehewehe aku ʻo Moore ka hale hoʻolohe lipine ma ke kulanui a hele ka poʻe haumāna Palani, Paniolo, Vienama, nā ʻōlelo like ʻole, ʻeā. Akā, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. ka ʻōlelo i lohe nui ʻia ma laila. Pololei, pololei. A, a laila, ke lohe nā hoa o kēia mau haumāna i ka ʻōlelo Hawaiʻi, o, hele mai lākou, kākau inoa no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ke kumu piha kuʻi nā, nā papa ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, lohe nā hoa, a hele mai, you know, ke hele mai nā haumāna i loko o kaʻu papa, ʻo ia kaʻu nīnau mua, no ke aha ʻoukou e, e aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Mau nō kēia pane, no ka mea, ʻōlelo kuʻu hoa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mamake wau e ʻike he aha lā e lā, lā, kā lākou e ʻōlelo ai. You know, manaʻo, oh, he maikaʻi kēia! Ma muli o ka nīele, aʻo lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, hauʻoli loa wau. No laila, e nā kumu kula kiʻekiʻe, mamake wau e hoʻopaipai iā ʻoukou no ko ʻoukou hana pono ma ke kula kiʻekiʻe. A e hauʻoli ʻo ʻoe kekahi, no ka mea, no ka mea, hiki iaʻu ke ʻike, you know, aia wau ma Kuaʻana, no laila, hele mai nā haumāna Hawaiʻi i koʻu keʻena, a e noi iaʻu inā hiki iaʻu ke kōkua iā lākou e komo i loko o ka kēia kēlā papa. A mau nō ko lākou noi e komo i loko o ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi lākou e ʻōlelo ai. Hauʻoli kuʻu puʻuwai, you know, ʻaʻole lākou komo i loko koʻu keʻena a ʻōlelo haole. Ke ʻike lākou iaʻu, ʻōlelo lākou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, haʻaheo wau iā lākou, a me, a me kuʻu mau hoa kumu. You know, ʻike wau ke, ke mālama ʻia nei kēlā kuleana, you know, ma, ma ke kula kiʻekiʻe. Like me kēlā pule aku nei, ʻae, ua hele mai kekahi keiki a ʻo Kaniela Pale, Palakiko, na, na nā kumu o Kamehameha kēia haumāna. Aloha e nā kumu o Kamehameha. ʻAe, ʻae. A ua hele mai ʻo ia i loko o koʻu keʻena a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻo ia. Hoʻokahi makahiki ʻaʻole ʻo ia ma ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻōlelo ʻo ia ma ka ʻōlelo makuahine. Pūʻiwa, pūʻiwa wau. A manaʻo au, Whoa, hiki i kēia keiki kāne ke ʻōlelo Hawaiʻi me ka wiwo ʻole. You know, and hauʻoli wau. E komo ana ʻo ia i kahi papa ma ke kulanui. Makahiki ʻelua. Maikaʻi. ʻAe, ʻae. No laila, holo mua. ʻAe, aia paha ʻo ia ma kāu papa. Ka hele ʻoe, Palakiko. Pololei, mamake wau, yeah, mamake wau e haʻi i nā haumāna hou e akahele. Mai. Mai hoʻohuhū i nā hau, nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. E naʻe, lokomaikaʻi nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. Pololei. Loaʻa kahi kumu hou ma ke kulanui o Mānoa, ʻo ia hoʻi ʻo Makalapua Kaʻawa. E hoʻomaka ana ʻo ia i ka lā ʻapōpō. ʻAe, aloha e Makalapua. ʻEā, pōmaikaʻi hoʻi mākou. ʻAe. ʻEā, kākou hoʻi. Pololei. E maikaʻi ana ka hana. Uh, oh. Hoihoi wau ka hoʻomaka ʻana i kēia ka lā ʻapōpō Oh, e maikaʻi ana. ʻaʻohe oʻu mākaukau. Ua hoʻāʻo nui au, e naʻe nui ka hana i koe. Akā, ua mākaukau kaʻu mau papa ʻekolu. No laila, akahele ʻoukou. Yeah. Pono ʻoukou ʻike, inā loaʻa iā Puakea ke, ke, ke kīʻaha kope i loko o kona lima, hauʻoli ʻo ia, maikaʻi ʻo ia. ʻAe, ua ʻōlelo ʻo Pōmaikaʻi, inā ʻaʻohe ona kope, o e akahele. Luku wale ʻia. Akā. Ua pakele ʻoe, ʻeā? Me ka wahine. Pakele, ua hāʻawi pio ʻoe i kāu papa. I kēia manawa, ʻike wau i nā haumāna, pili loa lākou i nā kumu. You know, nui ko lākou aloha i nā kumu, nui ke aloha o nā kumu i nā haumāna. A lilo kākou a pau i, i ʻohana, a ʻaʻole hiki ke alo aʻe. ʻAe, ua pili kākou ma muli o ka, o kēia ʻōlelo makuahine a nā kūpuna i hāʻawi mai ai iā mākou. No laila, mahalo wau i nā kūpuna. No ka mea, na lākou kēlā kuleana e mālama i kēia ʻōlelo Hawaiʻi no, no kākou. No laila, mahalo wau iā lākou me nā kumu a me ka poʻe a pau e ʻōlelo Hawaiʻi nei i kēia manawa. A. Ua ʻike iho nei au i kahi poʻe kūpuna i hele mai i ka papahana nei, ʻo ia hoʻi ʻo Kainoa Wright. Ua ʻike wau iā ia i nehinei, Lilia Hale, a Momi Wong. Ua hoʻopūʻiwa wau iā Momi Wong, ua ʻuā ʻo ia. Aloha nō ʻoukou, ʻeā. Aloha nō. ʻAe, he makana hoʻi kēlā, ʻo ia ka lei haʻaheo. ʻEā, he ʻōlelo hope loa, he. he mau minuke wale nō i koe. ʻEā. ʻO kēia. Pehea, mākaukau kēlā mele? Ua mākaukau. Mākaukau nō. Kahi hīmeni. Oh, maikaʻi. Kiʻi mai ʻoe i kāu ʻukulele. Hoʻāʻo ana. E hīmeni ana kākou i kēlā mele a Keoma i haku ai. Ua haku ʻia kēia mele um, e kaʻu, e kaʻu mau haumāna i loko o kaʻu papa. A nani nā huaʻōlelo a paʻakikī paha no kākou e hīmeni i kēia mele no ka mea ʻano kākaʻikahi ka poʻe, akā hoʻāʻo ana, a ʻo ia nō ka mea nui. Mea nui. Aia ʻoe, paka. ʻAe, paka. Ma hea lā? Paka ʻoe. ʻAʻole hiki iaʻu ke hoʻokani pila like me Paka. ʻAʻole pilikia. Pono paha ʻoukou e kū i luna hele mai kokoke. Leo nui mai, ʻeā. Ke alo mākou e kū aʻela Nā haumāna o Hawaiʻi A ke mākou e holomua I ka ʻōlelo makamai Kū i ka haʻaheo i ko mākou ʻāina Kū i ka haʻaheo i ko mākou poʻe ola mau I ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola mau I ka ʻōlelo Hawaiʻi Nui Nui ko mākou aloha lā I ka ʻōlelo makamae Na ka haliʻa. Na ka haliʻaliʻa o nā kūpuna E hoʻoulu mau iā mākou Kū i ka haʻaheo i ko mākou ʻāina Kū i ka haʻaheo i ko mākou poʻe ola mau I ka ʻōlelo Hawaiʻi e ola mau I ka ʻōlelo Hawaiʻi Mahalo. Oh, maikaʻi. No laila, mahalo iā ʻoukou i kēia hoʻokipa ʻana mai. Mahalo no ko ʻoukou kipa ʻana mai. ʻAʻole hoʻokipa ʻana mai mākou. Mea ʻole, kipa hoʻokipa ʻo kākou ka poʻe hoʻokipa. ʻEā, mahalo ke hele ʻana mai. E mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe i kēia pō. A manaʻolana wau e mau ana kēia papahana, kēia pule aʻe, ʻeā. E Pipi, he ʻōlelo hope loa hoʻi kāu? E ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia wale. E ola mau ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hui hou nō. Aloha nō. ʻAe.